Hei te Rātapu ka kōkiri pēnei mai te wheao o Wēra arā a Prince William. Ahakoa ko te whakatūwheratanga o te Kōti Matua hou te tino kaupapa e ahu pēnei mai ana ia, tērā ētahi tikanga Māori te whakakitea atu ki a ia. Kei a Heta Gardner ngā whakamārama. He haere hei hoko kai mā te Piriniha. We hope that the Prince will have a taste of it at least and whatever he tastes we hope that he will enjoy it. Hei te Rātapu ka tae mai a Piriniha William ki te wā kāinga nei, ko ngā horotai Māori te kai tuatahi. You gotta have stuffing. For me stuffing is the icing on the cake so let's hope everybody loves the stuffing. Mōhio tonu tātou he aha ngā kai kei roto i te hāngi. Kāore e rerekē ake mō te whēao o Wēra. Regardless of who we're cooking it for, that feeling of doing a hāngi is still the same. Hei te hauro mai te 7 karaka i te pō o te Rātapu ka huaki ēnei tatau ki te kāhui manuhiri 60. Engari, kāore e kore ko ngā whatu katoa kei te aro ki te tangata kotahi. Kua hōkona ngā mīti, kua rite ngā ringawera. Ko te pātai ināianei, mena kua rite te Piriniha. Heta Gardner, Te Karere. He kaupapa whakatū whare hiko hei painga mō ngā iwi noho tuawhenua. Koia tērā ko te take i haere atu ai wētahi iwi tāngata whenua nō Kānata ki te marae o Hoani Waititi i te rā nei. Nā te mahi tahi a tētahi o ngā uri o Ngāti Kurī, a Simon Norman, me ngā iwi o Kānata, kua kitea e rātou he huarahi e taea ai te oneone o te whenua te whakamahi hei whakahaere pūrere hiko. Ko te hiahia kia whakatūria he tauira o tēnei kaupapa ki te rohe o Te Hāpua, hei aha hei titiro mā ngā hapū o te motu. I roto i ēnei kaupapa nei, ko te papakāinga, anā ka puta mai ētahi hea tana power station, nē? Nā, i raro i tēnā, ko mō te power station i mahi ngā whare, nā ka hokona ngā mea i muri i tēnā ki te kāwanatanga, nā ka whai moni mātou i muri tērā ki te utunga o mātou nei whare.